Kolay gelsin Rezan Hanımcığım. Hoş geldiniz. Buyurun. Bunlar sizin için. Teşekkürler. Aşk olsun ama. Niye bana böyle soğuk davranıyorsunuz? Dün akşam olanlardan dolayı çok mahcubum ben Rezan Hanımcığım. Çok tatsız şeyler oldu. Evet, öyle oldu. Bir sürü olay bizim dışımızda gelişti. Ama ben yine de sizden özür dilemek istiyorum. Rica ederim. Elbette o kızın yaptıkları sizin suçunuz değildi. Ama Gökhan'ın yaptığı şey... Gökhan aslında bir şey yapmadı. Aşk olsun Rezan Hanımcığım. Yani erkekleri bilmiyor musunuz? İşler biraz ciddiye binince hemen panik olup kaçmak isterler. Vallahi kaçan kovalanır zannediyorsa yanılıyor bence. Ama öyle demeyin. Yani bu çocukların elinden tutup yol göstermemiz gerekiyor. Değil mi? Henüz daha çok gençler. Ben bu evlilik konusunu artık kapatmamız gerektiğini düşünüyorum Sevinç Hanım. Kız, sen de az değilsin hani. Ne diyorsun yine Güzel Hanım ya? Gökhan Bey'in kovulmamıza neden engel olduğunu biliyorum ben. Niye engel olmuş? Mektup yüzünden. Vermedi mi sana? Banu Hanım da koymuş kapının önüne şutlamış. Hadi yolun açıldı artık. Ne mektubu? Ne Banu'su? Yine ne saçmalıyorsun Gülizar Hanım? Hadi. Ayın oyunu etme bana. Biliyorum ben. Gökhan Bey'in cebinde buldum mektubu. Böyle kocaman harflerle de yazmış. Zeynep'ime. Gökhan bana mektup falan vermedi. Ben biliyorum. İlanı aşk etti sana. Sevinç Hanım da biliyor. Seni niye yanına çağırdı sanıyor? Ne diyorsun sen be kadın? O mektubu ben yazdım. Ne? Sen mi yazdın? Ben yazdım ya. Zeynep'ime vasiyetim o benim. Daha da düşünmüştüm. Sağ olsun Gökhan buldu getirdi. Aha işte burada. Yeter artık ya. Günah keçisi değilim ben. Kız, Zeynep! İşte bunlar at yüzünden birbirine girince Gökhan da Zeynep'in tarafını mı tutmuş ne olduysa artık. Gökhan'la Banu kavga etmişler öyle mi? Hem de nasıl. Bir görecektin Sevinç'in halini. Ne varmış halimde abla? Yok bir şey canım. Bugünkü olayları anlatıyordum. Hani çok üzüldüm yani. Çok. Yok, üzülme hiç. Gelmeyecek Ali Hikmet Bey. Hadi başlayalım. Fatma! Kız dur! Zeynep! Bir yanlış anlaşılma olmuş. Kız, Zeynep bir dur! Lüzum varsa sen de gel Gülizar Hanım. Gel de hanımın anlat nasıl ortalığı karıştırdığını. Sevinç öldürecek beni. Niye saklanıyor bu benden? He? Bir bakalım Zülfikar Efendi kızını ne bıraktı? 22 yıldır sustu. Bu yük. Sen ne yapıyorsun orada? Ver çabuk onu. Ne oluyor be? Ne yazıyor onda? Hadi afiyet olsun. Afiyet olsun. Hadi yesene oğlum. Selçuk. Yettin ama sen. Hemen defol git. Hemen. Zeynep ne oldu? Şu mektup meselesini konuşmaya geldim. Ne mektubuymuş bu Sevinç? Sevinç Hanım, buyurun açıklayın herkese. Terbiyesizlik yapıyorsun. Şimdi defol git buradan. Yenge. Önce yaptıklarını herkese açıklayacaksın. Haddini bil sen. Haddini bil. Yenge ne oldu? Selçuk karışma sen. Ne diyor bu kız Sevinç? Abla bir dakika. Yürü kızım, yürü diyorum sana. Çek elini üstümden. Yenge ne yapıyorsun?
Selçuk karışma dedim sana. Aa üstüme iyilik sağlık. Abla bırak. Ne oluyor burada? Anne. Zeynep. Senin bana yazdığın aşk mektubundan bahsediyorduk. Hani şu üzerinde Zeynep'ime yazan. Bir dakika. Anne ne diyor Zeynep? Seni ayarttığımı söylüyor. Ne? Cebindeki mektup yüzünden. Allah'ım çıldıracağım ya. Anne, o mektubu ben yazmadım ki. Benim yazmadığım bir mektup yüzünden olay çıkardığının farkında mısın? Gülizar o mektubu senin cebinde buldu oğlum. Anne ben yazmadım diyorum. Zülfikar dayının vasiyeti o. Sende ne işi vardı o zaman? Dağda buldum Selçuk. Adam kaybolduğunda düşürmüş, ben de aldım bu kadar. Zeynep bak lütfen. Siz baş atsanız ben de Seyis'in kızı Zeynep Dağhanlıyım. Kimse benim namusuma dil uzatamaz, tamam mı? Herkes de bunu böyle bilsin. Zeynep, lütfen. Anne. Zeynep'ten özür diler misin? Gökhan. Anne, hemen, şimdi. Sanırım yanlış anlamışım. Kusura bakma. Zeynep. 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 Gerçekten üzgünüm. Ben de. Zeynep. Sende hiç utanma, ağırlanma kalmamış. Sırf kendini kurtarmak için Sevinç Hanım'a yalakalık yap, kızımın başına iş aç. Sen hep mi böyleydin, sonradan mı böyle oldun Gülizar Hanım ha? Bak rezilliğin yetti, benden söylemesi. Laf çoğaltma. O mektupta ne yazıyor onu söyle bana. Ya kaç kere söyleyeceğim, kızıma nasihat onunla. Sen benden bir şey gizliyorsun Zülfikar. Deli deli konuşma, ne saklayacağım senden? Ne? Baba, ne oluyor? Sen niye ayaktasın yine? Yok bir şey be kızım. Hadi anlat çabuk ne oldu? Gidiyoruz buradan. Bu gece toplanıyoruz. Kızım. Baba lütfen. Gördün işte bütün olanları. Sanki çok gidecek yeri varmış da. Sen hiç konuşma Gülizar Hanım. Eşyalarını topla, seninle sonra hesaplaşacağız. Bak sen. Hadi gel hesaplaşalım. Hadi hesaplaşalım. Allah senin cezanı versin be! Allah senin cezanı versin! Baba. Baba. Oğlum biraz konuşalım mı? Anne, git çok sinirliyim. Tamam işte ben de o yüzden geldim. Bak sana ada çayı getirdim. Anne sen ne yaptığını sanıyorsun? Benim yazdığımı sandığım bir mektup için Zeynep'e hakaret ettin. Öyle mi? Bu nasıl mantık? Söyler misin bana? Ya her şey Gülizar yüzünden oldu. Gitmiş mektubu bulmuş. Tut ki o mektubu ben yazdım anne. Allah korusun. Anne! Sen hangi akla benim özel hayatıma müdahale ediyorsun? Banu'ya gidip Gökhan seni seviyor, seni özlüyor falan demişsin. Anne sen ne yapmaya çalışıyorsun? Kendine gel artık. Tamam. Ben sadece sen çok mutlu ol istiyorum o kadar. Ama sürekli bana gelip ben gideceğim deyip duruyorsun. Anne çık lütfen konuşmayalım. Kalbini kırma. Tamam oğlum. Tamam. Hayır ne şimdi bu yengemi yaptı böyle? Ben sana hep diyorum işte, dengesiz. Gökhan gelsin de işlerin başına geçsin diye Banu ile yapmaya kalktı. O da olmadı. Şimdi her şey bir ayağına dolanıyor. Hayır Zeynep'in ne suçu var? Kızın zaten babası hasta. Hırsından gözü hiçbir şey görmüyor ki. Alo Levent.
aşkına buldum de ya. Yok abi bulamadım parayı. Oğlum beni niye arıyorsun o zaman? Dalga geçmek için mi arıyorsun? Kızma hemen ya. Bak kösenin orada bu gece büyük masa kuruluyormuş. Hani dedim bir haber vereyim belki çökmek istersin. Oğlum ben sana para yok diyorum. Sen bana masaya çök diyorsun ya. Abi keş olmasına gerek yok ki. Kuyum muyum yok mu bir şey? Hem zaten biz senin bir koyup 5 aldığını çok gördük. Zaten nasıl toplanacak ki bu kadar para? Alo. Alo Selçuk. Orada mısın abi? Abi neyini düşünüyorsun ya? Bak ben hissediyorum bu gece senin gecen olacak. Ne diyorsun abi ayarlayayım mı masa? Ya tamam ben düşüneceğim, arayacağım seni sonra, tamam. Peki. Tamam. O zaman ben senden haber bekliyorum. Gelecek. Kuzu kuzu gelecek. Fatma, hemen Gülizar'ı çağır bana gelsin. Peki Sevinç Hanım. Ne yapacaksın Gülizar'ı? Geldiği zaman görürsün ne yapacağımı. Aman tantana falan dinleyemem ben. Gider yatarım. İyi geceler. İyi geceler. Anne. Selçuk, He? ne yaptın oğlum? İyi, dışarı çıkıyordum da sana bak dedim, merak etme diye. Nereye gidiyorsun gece vakti? Levent aradı da kafası bozukmuş herhalde. Ben gideyim onu bir toparlayayım geleyim. Hadi yat. Allah Allah, senden başka toplayacak yok mu? Ya sabır. Gülizar, Affedin Sevinç Hanım. Kurban olayım. Ben ettim siz etmeyin. sana 3 ay maaş yok. O kadar. Yapmayın Sevinç Hanım. Bunlar beni ortalarda bırakıp gidecekler. Kurban olayım Sevinç Hanım. Yalvarıyorum size. Niye? Zülfikar da mı gidiyormuş? Sormayın. Sormayın. Bunların ikisi baba kız bir işler çeviriyorlar. Ne demek o şimdi? Hani vasiyet varmış ya güya. Otur demedim. Evet, varmış. Dağ tepe bayır gezdirdiğine göre bayağı malı mülkü varmış senin kocanın ya. Ben de anlamadım Sevinç Hanım. Okutmadı ki bana. Böyle başına deli deli şeyler yazıyordu. 22 yıldır sustum falan. Ben de bir şey anlamadım. Ne yazıyor? 22 yıldır sustum. Artık bildiklerim bana yük geliyor. Anlamadım vallahi. Bir iş var bunlarda Sevinç Hanım. Nerede o mektup şimdi? Koynunda saklıyor Nalet. Ben de meraktan çatlıyorum. Alamadım ki. Tamam, çıkabilirsin. Affedin Sevinç Hanım. Tamam, affettim, çık.
Neredesin? Güzel, çok acil konuşmamız gerek. Ne oldu söyle bakalım. Bu Zülfikar Ne yaptı gene bu? bizi sırtımızdan bıçaklayacak. Ne oluyor Sevinç? Konuşamam burada. Gel içeri, gel. Gökhan, Anacığım ne oldu? Gökhan oğlum. Selçuk galiba yine kumara başladı. Hayda halacığım nereden çıktı şimdi? Yazlığın tapusunu almış. Çıktı gitti işte. Gece gece nereye gider ki? Tamam halacığım. Sen bir sakin ol. Telefonu da kapalı. Nereye gitti bilmiyorum. Halam sen içini ferah tut. Ben onu bulur getiririm tamam mı? Gökhan. Baban duymasın olur mu? Biliyorum. Sen merak etme anacığım. Hem bir dur bakalım. Belki durum düşündüğün gibi değildir değil mi? İnşallah oğlum. İnşallah. İnşallah. Neyse işte. Yani ben bu vasiyet işini öğrenince çağırdım tabii Gülizar'ı sordum. Baba kız ardımdan iş çeviriyorlar zaten diye ağlaştı. Sadece başını görmüş mektubun. Ya o kadın kısmısının lafı da amma uzun oluyor. Sen beni bu odaya niye çektin asıl onu söyle. O mektubun başını okumuş diyorum Gülizar. Ne yazıyormuş başında? 22 yıldır sustum. Artık bildiklerim bana yük geliyor. Eşyaları toparlamışlar. Demek ki gider ayak her şeyi herkese söyleyiverecek. Söyleyemez. Can borcu var onun bana, yemini var. O zaman niye mektup yazdı? Ha? Sır tutacak adam mektup yazar mı? Ya daha da cebinden düşürmüş. Ya Gökhan okusaydı? Ya öğrenseydi? Ya dur bakalım. İçinde ne olduğunu bilmiyoruz ki. 22 yıldır başka neye susuyor bu adam? Bak, eğer oğlum öğrenirse yıkılır. Ben mahvolurum. Bütün ailemiz dağılır. Olmayacak böyle bir şey. Olmasın be. Olmayacak. Hadi sen git yat. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar edin. Buyur beyim, işte kağıtlar. Bu da doğum belgesi. Bundan gayrı Gökhan senin öz be öz oğlundur. Zülfikar, bana bak. Bu sır. Sırrınız namusundur beyim. Gökhan beyimizin senin oğlun olmadığını kimse bilmeyecek. Mezara kadar. Bu kağıt beni masaya oturtur. Otur bakalım. Evet.
Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım sen oğluma yardım et. Abla hayırdır? Yatmadın mı sen? Uyku tutmadı, dolanıyorum. Ne oldu? Neyin var senin? Bir şey mi oldu? Selçuk mu yoksa? Kriz falan mı? Yok canım, ne münasebet, bir şey oldu yok. Hadi sana iyi geceler. Yok, bu gece uyku aram bana. Abim? Yok, o odada çalışıyor. Böyle sabah sabah ederiz Sevinç. Hadi gel yatalım. Ay yok, ben yatmayacağım. Belki televizyon seyrederim biraz. Otur. Yürü gidiyoruz. Ne arıyorsun burada? Çık dışarı. Asıl sen ne arıyorsun burada Selçuk? Yürü gidiyoruz. Hele bir dur kardeş. Sen karışma birader. Hadi Selçuk. Arkadaş çocuk değil herhalde. Nerede durup nerede kalkacağına kendi karar verebilir. Birader. Bence sen bizim işimize karışma. Otur ne halt ediyorsan et. Oyununu oyna tamam mı? Hadi. Hadi güzel. Kardeş, neye karışacağımı öğretme bana. Var git yoluna. Elimden bir kaza çıkmasın. Benim mekanıma giren benden izin almadan çıkamaz. Kuzen. Kımıldamayın lan. Kımıldamayın. At lan bıçağı. At. Yaklaşmayın. Vallahi sıkarım ha. Yakarım. Yeminle sıkarım bak. Bıçağa dikkat et. Gelme oğlum. Vallahi sıkarım bak ha. Gelmeyin. Bırak lan bıçağı. Allah. Yaklaşmayın. Vallahi ateş ederim. Yaklaşmayın bak. Oğlum vallahi vurun bak. Çekil. Önce şunu bir alalım. Neyse. Seni çiğnemeyelim değil mi? Hani sen izin vermeden çıkamıyormuşuz ya. Çıkabilir miyiz? Kardeş. Ha? Gökhan tapu var tapu. Cebinde tapu var. Çekil lan. Çekil vallahi sıkarım bak ha. Çekilin. Geç. Kaç. Geç bu tarafa. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Sızlar. Zülfikar diyorum. Üstüme gelme beyim. Gelirsen ne olurmuş? Üstüme gelme bak. Yoksa... Yoksa ne? Görelim bakalım. Ne varmış o vaziyette? Buyur Şükrü. Uyuyor muydunuz? Yok ayaktayım. Hayırdır? Çok gecikiyoruz Ali Hikmet Bey. Sen bu altın madeni işinden vazgeçtiysen söyle ben de bileyim. Ne diyorsun sen ya? Vazgeçecek olsam o kadar parayı eline verir miyim senin?
Para gelmedi ki bana. Kaç gündür bekliyorum. Yeğenin önce aradı beni. Bana parayı getireceğim dedi. Pazartesi getireceğim dedi. Sonra habire atlatıyor. Sen anlayacaksan başka kişiler var. Selçuk! Kuzen sen ne yapıyorsun? Biz seninle ne konuştuk? Sen bana ne söz verdin? Hani bu işlerden uzak duracaktın, o kağıtlara elini sürmeyecektin sen? Oğlum konuşsana. Niye susuyorsun? Evin tapusuyla masaya oturmak ne demek? Senin başka bir derdin var da bana mı söylemiyorsun? Ya var mı üstüme? Yeter ya. Hayırdır kızım? Ata bakacağım baba. Aksak ata mı? Hı. Gitmeden bir bakayım diyorum. Baba. Hani bana yazdığın mektup vardı ya. Geçti mi? Benim vasiyetim o. Bir ayağım çukurda diye. Hani bir daha seni göremem diye. Baba, hayat bu. Önümüzde çok uzun güzel yıllar var. Sana bakacağım. Çaylar demleyeceğim. Sen bana atların dili vardır, dinle diyeceksin. Ben de olur baba diyeceğim. Sen bana güzel kızım diyeceksin. Güzel kızım. Nasıl olsa bir gün hepimiz gideceğiz. Allah sana ölüm versin. Artık sen de ben öldükten sonra okursun o mektubu. Ha? Malım mülküm yok ama benim kızıma söyleyecek iki kelam lafım var. Babacığım. Ne sen öl, ne ben mektup okuyayım. Abi yapma. Abi kurban olayım. Allah'ın cezası seni. Gebertirim lan seni. Gebertirim. Baba ne yapıyorsun ya? Lan gebertirim lan seni. Soysuzun dölü. Ben sana güvendim. İşimi emanet ettim. Paramı emanet ettim. Nerede lan paralar? Yedin değil mi paraları? Söyle. Selçuk yürü oğlum. Çalındı dayı paralar. Anladın mı? Çalındı. Çaldılar mı? Gebertirim ulan seni! Gebertirim! Gebertirim! Baba tamam dur ya. Allah aşkına bir dur. Çalmışlarmış. Yedim ben de. Sen beni aptal yerine mi koyuyorsun lan? Yedin değil mi paraları? Yedim de. Kumara çöktüm de. Erkek ol lan bir kere. Erkek ol. Ha kumara çöktüm. Senin oğlun da geldi beni kurtardı. Oldu mu? Lan seni var ya! Seni var ya! Öldürürüm lan seni! Gebertirim! Seni var ya! Öldürürüm lan seni! Gebertirim! Abi! Baba bir dur Allah aşkına bir dur ya. Çaldırmış işte. Ne çaldırması lan? Yemiş işte parayı, yemiş!
Ne parası baba? İş parası. Gideceği yere gitmemiş. Herif telefon etti, götürmemiş. Baba, ne işi bu? Sen bana bir anlatsana bunu. Yürü lan İzzet! Yürü lan! Bankadan kredi alabilmek için faktöringe gitmesi gereken para. Ne kadar? Çok para. Tamam, hallederiz. Yarın bankaya gideriz, çekeriz. Gerekirse vadeleri bozarız. Öyle değil o iş. Taze para bu, taze para. Vadeleri bozarmışız. Sen beni enayi mi sanıyorsun? Hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden. Baba, tamam artık bir dur ya. Adam çaldırdım diyor. Oynasa oynadım der herhalde. Çalmış ya da çaldırmış. Ben onu bunu anlamam. Bana bak. Yarın o parayı buraya bulup getirmezsen... gerisini sen düşün. Abi o kadar parayı nasıl bulacak bir günde? İş yapıyoruz burada Nedret, iş. Ne halt edip yediyse oğlun o parayı öyle bulup getirecek. Tamam ama ben halledeceğim, gel. Neyi halledeceksin lan? Neyi halledeceksin? Çocuk oyuncağı mı bu? Bir gecede nereden bulacaksın o kadar parayı? Bulunur mu bir gecede o kadar para? Bulunur. Bulacağım baba. Gerekirse atlarımı satarım. Atlarını mı satacaksın? Yazık. Değer mi lan bunun için? Yazık. Oğlum Selçuk. Sakın anne. Sakın. Bakalım şimdi kurtarabileceğim beni Gökhan Efendi. Bakalım dayımı kurtarabileceğim mi? Neredesin Selçuk? Neredesin oğlum? Neredesin? Selçuk. Atlar kaçıyor! Atlar kaçıyor! Allah kahretsin! Atlar kaçıyor! Ormana doğru gidiyorlar! Kapıları kapatın, beyaz kaçmasın! Ormana doğru gidiyorlar, yakalayalım onları! Ne oluyor? Oğlum koş. Koş, bütün atlar kaçıyor. Abi yetiş atlar gidiyor abi. Dur şu atları! Durdursanız şu atı! Durdursanız şu atı! Ne bakıyorsun? Durdur şu atı!
oluyor kızım? Vallahi ben de anlamadım. Atların sesine geldim. Baksana koşturuyorlardı. Atlar mı kaçmış? Nasıl kaçmış? Bunca yıldır buradayım, böyle bir şey görmedim. Zülfikar, bunlar birbirlerine düşmüşler. Biri bana desin. Biri bana hemen desin. Nasıl çıktı bu atlar dışarı? Kim açtı kilidi? Biz bilmiyoruz beyim. Ne demek bilmiyoruz lan? Siz beni delirteceksiniz mi? Bu atlar tek başına nasıl çıkardı dışarı? Kedi mi lan bunlar? Biri salmış atları. Sürgülerin hepsi açık beyim. Biz de biliyoruz birisinin aldığını. Sürgüleri kim açtı diyoruz, kim? Bekir! Gel lan buraya. Buyur beyim. Sen bu gece kontrol etmedin mi ahırı? Ettim beyim, etmem mi? Kim yedi bu altı, kim? Ben biliyorum kimin yaptığını. Gözlerimle gördüm. Allah nasıl oldu anlamadım. Sevinç. Kim yaptı bunu? Söylesene, kim yaptı bunu? Sence kim yapmış olabilir? Tabii ki Zeynep. Yani görüyor musun yaptığını gider ayak? Evet evet. Geldi, saydı, döktü. İçi soğumadı herhalde. Kör olasıca gitti bütün atlar. Namık, Bekir. Gidin getirin şunu. Dayı. Sakın ha. Öldürür seni. Getirmeyin beni oraya! Abi bir çekil. Baba! Ne yapıyorsunuz siz? Zeynep, olay çıkarma. Dur, dur sana. Bırak dedim. Ya bırakın dedim be! Bırakın be! Kendim giderim ben. Buradayım işte, ne söyleyeceksen söyle. Bir de dikteliyorsun, öyle mi? Beyim yapma! Zülfikar, çekil! Ben sana evimden, atlarından uzak duracaksın demedim mi? Ben bir şey yapmadım. Yalancı köpek! Beyim yapma! Zülfikar, çekil! Alın bunu! Gel! Gel buraya! Ali Hikmet! Bırak kızımı! Konuşturma beni! Ne diyorsun lan sen? Söyleyeceklerimi kaldıramazsın bey. Kızımı rahat bırak demiştim sana. O derdine düştüğün atlar bir şekilde yerine konur. Ama evlat gitti mi bir daha gelmez. Sus lan! Sus! Babama dokunma, öldürürüm seni. Zülfikar! Gökhan duyarsa ne yapacaksın? Gör bak Zülfikar, ne yapacağımı.